Bossing, good luck sa MPL Season 13. Malapit na nga guys, ilang araw na lang. See you and good luck sa MPL. Kahit thank you, thank you. Oy, thank you sa nag-donate guys. Teka di. Yeah, go. Sana ka ba? Wala yun na. Ito pala siya, kaya pala ayaw mo lumabas. Happy! Happy name BND. Okay. Happy! Solo kill. Ako nagalit. Ayun, tumama. Go, Ted. Cause you have to. Wait lang. Plata. Oh. Gag. Ito, top lane nyo. Top lane. Anong graphics mo? Kahit na-smooth lang guys. Smooth like butters. Boom. Hinataw na spatula. Boom. Akala ko may sumisipol sa likod ka. Takot. Si Dylan lang yun guys. 18 kills ang transform. Wala. Kahit di ka makakill siya basta tumatama yung cable.